Chalandamarz, la festa dals iffaunts, il di da festa per grand e pitschen. Chalandamarz es eir algords a l'egna infanzia, ils s-chalöts e las chanzuns, ün salüd als prüms pitschens segns da prümavaira. Già lönch ans il di da festa cumainzan ils mats ad exerciter cun lur geschlas fin cha'l schlop tuma sech e rimbomba tres vias e giassas. Da pü bod era Chalandamarz ün'üsenza dals mats, intant sun però eir las mattas da la partida. A Samedan esa per exaimpel üsito cha las mattas regalan als mats las rösas da palperi per orner s-chellas e chapütschas, Fer rösas. Silvia e Seraina han cumanzò cun quista lavur divers dits oravant. Co vaina el? Ün bel bel matin cun üna chavlüra brüna e che s-charpas. Guardè üna vouta. La fevra da Chalandamarz, il plaschair per l'üsenza as po già svaglier in scoligna. L'istorgia da l'Uorsign e sias aventüras per gnir a la plumpa granda fascinescha eir als pü pitschens partecipants dal cortegi. Quel ho survgnia da sia mamma. El ho tessia svessa la stoffa. Las provas da chant in nos cas ad Ardez cumainzan già bod in favrer. E güsta tellas chanzuns chi trattan temas da prümavaira co sun eir las vuschs da las mattas pü cu bainvgnidas a clinger bger pü bain. Ün mumaint important pels mats, per las vachas dal cortegi es la tscherna da la brunzigna u plumpa. Sün crapend u giò murütsch dals paurs vegn fatta la schelta, tscherchand plumpas, brunzignas e talacs chi satisfem in clinch e grandezza. Allura el co, que di temp bramo, il di del Chalandamarz. Il s-chelöz bod pü ferm e bod pü debel clingia fin sü las costas da naiv ed in vschinauncha es grand travasch. Culla camera da film essan sco el ho stos ün mumaint da la partida in tschercha da tradiziuns specielas. Fin ch'el fa fagot e va. Nova vita già savenza, cun sa forza pro e god. Primavaira nossa sprenza, o schi ve, o veva il A Zuoz as ho adüna festagiò ün Chalandamarz rich da veglias tradiziuns. Da sar Roman Gilli vains vulieu savair, scha quellas tradiziuns s'han mantgnidas fin al di d'hoz. Ma scu che dedimaint il Chalandamarz d'eira'l fich bel e nus per nus d'eira que la pü granda festa da l'an. Es cumanzava già ün mais pü bod cul Chalandamarz, quels prüms favrer cun schlupper las geschlas. Uossa es que uscheia cha nu's po bod na pü schlupper las geschlas, perche cha que fo memma canera per tscherta glieud. Quella vota gniva que tolerò e vava gust. Müdò ho forsa que cha la tradiziun nun es pü propi uschè scu ch'ella era da pü bod, cha las famiglias davan als baps als figls inavant la roba, perche cha intant esa gnia diversas famiglias nouvas, eir estras chi fan part al Chalandamarz, cha'ls genituors nun han mê gia fat tres svess al Chalandamarz e cha que nun es forsa pü uschea genuin scu chi'd eira üna vota. 15 dits ens Chalandamarz ho lö la prova. In vicinanza dal mulin vegl vegn fixo l'uorden dal cortegi. Il zievamezdi do que eir ün cuort tramegl da sot, er la tras-cha as stu exerciter. Marz, nus scolars, dains per nos Chalandamarz, Zuond bramusch scu tuot so, ais que üserto. Ogni an nus giain sclingiand, prümavaira annunzchand, cun sieus frers vain il marz, frers e fedas chars. Da pü bod gniva eir auncha brasseda lustrida. Hoz fem las mattas grandas auncha las caramellas chi vegnan alura da not regaledas als patrums dal clameror. Ün'otra bella tradiziun a Zuoz. Ils patrums interrumpan a mezzanot ens ils prüms marz lur festetta per ir as inscriver sül mür dal vot da la Chesa Planta. Questa schon tipus ci scriven endretg, no? Ma colos giu. Üna tradiziun forsa chi es otra scu in otras genenchas es eir al clameror. La saira a las och els patrums as raduman ent in üna chesa privata o ent in üna abitaziun, scha pussibel in ün lö inua cha sun ün po per se e mangian e bavan e füman e las trais as mettan in movimaint dad ir da chesa in chesa a clamer our als scolars, als mats, chi gem cullas plumpas al di zieva. E quels han da ster sü e fer glüsch, avrir la fnestra e confirmer ch'els han udi al clamer or. E pür alura gem els patrums darcheu navent tar ün oter mat. E quecò es üna tradiziun cha pü probabel ho be pü Zuoz. Cu cha dem passò la al clameror, schi gemi auncha clameror lur patrumas e quellas laschan giò cun üna chavagna giò da la fnestra, cun üna corda, las caramellas e l'ustrida cha'ls patrums alura mangian al di zieva. In püssas vschinanchas d'Engiadina ema Chalandamarz era in chalö tschernas communelas. A Zuoz vegn tschernia il mez cussagl communel, il cussagl da scola e cumischiuns. Sül tramegl da sot pels iffaints e creschias volainsa desister. Surtuot las musicas da sot pü e pü modernas nu's cunfem adüna cul mantegniment da tradiziuns. Ma eu speresch cha quella tradiziun resta auncha lönch, però cullas üsanzas dad hoz e il müdamaint da la glieud cha que do in nossas vschinanchas esa que da vaira scha que riva da's mantegner auncha lönch. Er Sameden, la chapitela in Engiadin'Ota, ho mantgnia sias tradiziuns da Chalandamarz. Il cortegi vegn mno dal segn cun custüm. Las bellas chanzuns vegn co e là displaschaivelmaing suot, ent illa canera da trafic e turissem. Il cortegi, la colonna da las vachas es par bainquant pü lunsch cu da pü bod. Il plaschair dals iffaints es però resto. Nus vegns dumandò a Sarotto Lütti, el era er sto da mat segn a Sameden, scu cha era da sia temp cul cortegi. Il pü vegl scolar da la nouva evla ed era quella vota il sain, il seguond vegl il chaschier ed il terz vegl era sülla chascha, voul dir patrun da sias chavagls. Il sain porta ün'unifuorma o costüm a panzellais chi es or da las consista or da las chotschas melnas cul chopin cotschen, cun la chapütschigna da pel e cul fazöl grand cun sü il cortegi da la muaglia. D'inuonder cha quist'üsainza da purter il costüm a panzellais deriva, nu poss dir. Desch ans aint me es già sto mia frer sain e eir el quella vota purtaiva la mandura scu hoz. A sia temp eran ils chavagls, ils seis chavagls chi tiran la schlitta, eran decoros cun rösas da palperi intuorn lur sunaglieras. Hozindi invezza portan tuot ils scolars, tuot las vachas portan rösas da palperi in differentas culuors, saja sülla chapütscha, süllas giaccas e eir süllas brunzignas o plumpas ch'els portan. Duos, trais. Nus vulain profitar e d'agost vulain stellar. Cha'ls prüms marz ais arrivà e l'inviern vain bod passà. Ans fermains eir aunch ün mumaint in Engiadina Bassa. Ad Ardez gniva festagiò Chalandamarz da pü bod ün po oter, pustüt l'ir intuorn cumün cullas s-chellas nu tucheva tal purtret vegl da Chalandamarz. Nus ans vains infurmos tal capo da cumün, tar sar Andrea Mengiardi. Quista tradiziun es gnüda vairamaing surtut aint pels ons dal 20 o dal 30 da l'Engiadin'Auta. Oz sumaglia il Chalandamarz d'Ardez a quel in Engiadin'Ota. A vegn tschentò, s-chelò e ramassò raps per la chascha da viedi scu dapertuot. Restedas sun las üsenzas politicas, la s-chüsa dal capo communel per exaimpel. La davomezdi as ramassa la populaziun da cumün sün üna plazza, ingio chi vegn in, vegnan installadas las ils organs da cumün, ingio chi segua la saramentaziun ed eir ün discuors o üna s-chüsa dal capo. Vo elets e reelets uffiziants da nossa comunità dad Ardez imprometterat solennamaing da mantegner e da far mantegner la constituziun e las ledschas da nos cumün, da vigilar davo melder savair e pudair sur da l'uorden public, la sgürezza e la moralità publica, da promouver in mincha möd il bain del cumün e da til preservar seguond vossas forzas da dan dad esser buns e fidels administraduors. Da pü bod d'eira ün pegn different. Bainschi seguiva eir là la saramentaziun ill'installaziun sülla plazza, ma davo seguir il pled dal capo scadent as reunivan ils homens e be ils puobs, ils mattuns, chi pudevan tour cun sai amo ün biscutin a baiver il vin chaud. Davo quist vin chaud seguiva darcheu la, il pled dal capo nou sülla plazza. Intuorn las quatter as reuniva la giuventüm insembel culla musica chi tils manaiva lura in sala da bal, ingio chi gniva ballà lura trais sairas in fila bod sainza interrupziun. Il cudesch rumantsch per iffaints Uorsin ho fat cuntschaint nos Chalandamarz bod in tuot il muond. Cur ch'ün ho s-chaffia quist'ouvra, nu's imagineva ingün che success cha quist cudesch pudess avair. Tadlainsa a la scriptura a duonna Selina Chönz. Ma cur che n'ha chattà a Carigiet d'era l'an 1939. e cumanzava in el 1940, cur chi'd eira pels uffants adüna be da verer trists retrats da guerra ed eu crejeva cha no finissan infra ün mez on, ma i düra i ha dürà tschinch ons infina cha no vain pudü metter il cudesch sü maisa. E quai non es stat uschè facil, perche cha a chi cha dumandeva e musseva als originals dal cudesch, dschevan cha quai sia ün cudesch chi nu plascha ad ingün. Eir ils magisters han dit cha las chasas sian tortas e cha la punt sia massa torta, cha quel mat voless giò da quella punt. E insomma, id es alura stat üna furtüna cha sar Steivan Loringett es stat inchantà ed ha alura fat üna subscripziun chi ha pussibilità da publichar il cudesch. Davo esa gnü publichà il cudesch in quatter rumantschs per la Lia Rumantscha, l'es gnü publichà in Italia aint illa part ladina, l'es gnü las Dolomitas dimena, l'es gnü publichà in frances e amo in ün'ediziun in Belgica, ün'ediziun svedaisa, üna duas, trais grondas ediziuns americanas, ün'ediziun aposta in Ingalterra e ün'ediziun in afrikaans. Quai es la lingua dals burs. Er l'artist Alois Carigiet es sto fascino da quel ambient tuot speciel a Guarda, quels otg fin desch mattets chi vem els prüms marz s-chellant intuorn ils bügls, ent illas stallas e dafatta sü tra las funtemas per s-chatscher ils mels spierts d'inviern. Las influenzas estras chi pericliteschan nossas üsenzas veglias nu saron però pü da s-chatscher, ner culs s-chelöts. Eu craj cha quell'üsanza stoss mantgnair inavant, perche quella dà cumünanza a las populaziuns gnüdas nanprò ant in nos cumüns gronds ed aint in quels cumüns pü pitschens restaraja al Chalandamarz uschè lönch cha quels cumüns sun abitats.